Hello, sopi u le nao, ka YouTube channel hin ve jouse, nabonchauvin nikho pha. Chutah jongle nangho jal a tuni chan geiya hi imachal jing uva, kei jong gam le nam a dinga kapanlahna ho jong thanom tah in kapang jingin, lhahdaina thei tampi aum vangin tuni chan geiyin gam le nam, chutah jongle nam mipite vengbitna dingin loi le pai cheng toh hapan in kapang jing uvin, lunglhadai louvin kapang jing, lunglhadaina thei tampi aum e, hijongle tuni chan geiyin kakitilkhou to jing uvin, gam le nam a dingin nangho vengbit dingin kaum jing uve ti chu kahin sei ahin. Aban banin kihoulim u hite. Amasapen in kasei nom chu tua gam le go, chutah jongle gam le nam a dinga panla khat akihi jeh hin, inam sung dinmun u hi akihechen cheh cheh jingin, ngailutna neitah a gam le go kinga ahin, hinlah vangset umtah in inam mipiu suthase ho hi koi ho ham iti ahile, sum le pai a kitah lou, sum le pai ahung ho, nehguh chahguh bol ho, nangho jeh a gam le nam a dinga panla nom mi tampi in ala nom in, hinlah ala thei tapon ahi. Hijeh chun nangho nakikhel lou uva ahile, gamgi ngah ho jong kagenthei diu ahin. Hijeh chun nanehguh nachahguh ho chu insunga kipana lhut dih pouvin atiuvin. Ajeh chu gam le nam a dinga min ahin to ahin, genthei hahsa ten akihol tom uva, ahin to jong um ahin, service nei hon jong nomtah a amu ahi dih pon, atohgao akimu uva, hichu chu ahin hop khen u ahin. Hijeh chun nehguh chahguh bol hon lungset tah in ngagangchan leu chun deisah aum in ahi. Keiho gam a um ho kagenthei dan u hi seilouva jong ihet u ahin, akhenkhat in isei kit na hile, agenthei dinga kipe niu chu membal gentheina seisei niu ham tin, kagentheina u kasei u ahipon, kagentheina u namu teng uva kitilkhouna dinga nei uvin tia kibol jeh ahin, ijakai hi ase lama lah louvin aphan ahi. Hijeh chun sopi deitah te ho, sum le pai in kitah phat phat u hite. Gam le go hu ihiuve, sum le pai a inchen sim ding ihipouve. Tua gam le go ihuhdoh lou uva ahile, khonung tengle igenthei diu ahi. Hijeh chun ikho iveng ho tampi akihalin, in le lou tampi akihalin, ipi ti ding le hichu chu puna louva, sum le pai a kitah lou itam thei nalai u ham, hiche chu ahin. Chule vangset um kasa mama jinge, tulai idinmun u hi. Ipi jeh a vangset um ham iti ahile, gal akhoh laijin, thal agin jing laijin, mipi, chutah jongle ja umtah lamkai CSO lang ho huh dingin, nam sepai ho, nam VV ho akipandoh in, gam le go huh in panhal in ala uvin, gal akap un, hitichun panna thei thei in akipangin ahi. Vangset umtah in, hiche lai phat in keihon mipi kahuh uvin, igam u kahuh uvin, tuin NIA ho kiti hon in ihin mat ji teng uva ahile, eihuh diu kavaimo ji tauvin ahi. Hijeh chun koimachan ngai ma hih uvin, CSO hon ipi bol ham, mipi tilkhou ding hon ipi bol ham, mipi jong tilkhou utin, gam le go ho a pang ho vangsetpi a ahung kimat khah ta jongle amitmo man ahi tin neisei ji hih uvin. Keiho jeh a, nangho jeh a, ibonchakeu ikithokhom jeh uva gam le go ihuhkhom u hilou ham. Tua jong hi ihuhkhom diu, itohkhom diu ahin. Hijeh chun gam le go hu a pang ho hi lungset tah in boina ato teng uva ahile, achu dingin jong, akiphin dingin jong lungset tah in kigo uvin. Neihuh uvin, hichea chu neihuh uva, neihuhdoh lou u jongle, kalung u jong kimun tin, kipana in jong kanei thei diu ahi. Hijeh chun, igalmite ho khu ve uvin, tunaicha jong akiman uvin, hitichun, numei ho akiphin uvin, pasal ho geiyin jong kiphin uvin, bol thei thei abol uvin, hitichun akimangcha thei uvin ahi. Eiho vang, imi isa khat kimat ahile, amitmo jeh ahi, iti un, hitichun imo sei uvin, akah khenkhat in, janlah dunga kona totna khat tobangin jong kahin mu in, vangset um kasa mama jing, hiche chu ipi ham iti ahile, NIA hon duty bol ho amat mat sanga, akul lang ho hi amat uva phalou ham tia totna lama kaidoh aumin, hiche ho hi akibol teng ahile, totna nei neipeh hih uvin. Ipi jeh ham itile kaloi kapai kimat chu gam le go ngah khat hina jal a keiho jousen jong kapohnat soh kei u ahi ti chu lungset tah in mipi social media a hangsan ho koma kahin tep nom in ahi. Thil khat aum ko po po ahile, totna lamkai in ikisedoh lele uvin, totna bol them tah dan in i um uvin, i nampi sung u hi totna toh thu mo seisei a, viral a, hiche ho a kichai ding hi ikigo tauvin. Pohnatna jong hi alhadai cheh cheh jeng tan ahi. Hiche chu lungset tah in mabana CSO hihen lang mipi ho boina katoh teng uva ahile eihuh diu nangho nahiuve. Them le thal a aboi teng ahile keihon nangho kahuh diu ahi. Hijeh chun ki-oimo toto tapou hite, i ki-oimo toto laiseuva chu imachal lou diu ahi e, ti chu ahin. Hijeh chun tua hi veuvin hitia hi, go le dai kai jongle kasei jing bangin, mol le lhang sang jongle che ding kahi, akiti bangin, Vo Gospel Kholjing, go le dai kai jongle lamkai in isolna mun uva chu che jing kahiuvin, kalsong kahiuvin. Hijeh chun eiho kikah a kidem kiseiset to ho hi lungset tah in pailha tau hite. Mabana ikithokhom jing joh diu ahi. Hijeh chun gamlo ding tampi inei nalai uve. Akichol thei ihi naipouvin, Pathen koma itao tao jing ho jong geldoh u hitin, tua ikichol khah uva ahile, vuiko lai hon ahet diu ahin, ileidoh kona kinga tabang bep hiding ahin. Hijeh chun tu hi aphat ahin, phatecha bol ding, phatecha natoh ding ahin. Dihtah a, lamkai jin dihtah a na ahin toh tengle, mipi a support ding hung tam intin, mipi a tosot ding hung tam intin, chuteng chule igam u, inam u hung machal ding ahi. Tua hi veuvin, ilungset lou ham hiche ikho ho jong hi khulgam ahitai. Veuvin. Khulgam ahitan. Igam ho hi i-it lou ham? Idinga sum le pai ho pouva iboi uva, gam le go huh ding ingaito lou uva, tua thu hung thip phatna inop chebep mai ham uva, gamgi ngah ho hi ipi abol ham ti helou khop leuva aum jong i um gam tauvin ahi. Hijeh chun sopi deitah te ho, kasei nompi pen tah khat chu, alung lhadai thei ihipouve, lungthase thei ihipouve. Ja um tah, sum le pai negu, ja um behseh lou nahi tauvin. Ja um behseh lou hilouva, ginchat thei tahsan thei lou nahi phat uvin, inam sung uva hin sum le pai toh hi mi alhom cheh cheh tan. Hijeh chun mabana gam le nam a dinga phatecha napan nalah thei lou uva, gam le nam a dinga lungna tah le pohnatna nei tah le ngailutna nei puma na natoh lou diu va ahile, kingah leu chun aphajo cheh khat in na hin tong le, gamgi ngah ho dingin jong nom intin, ijakai nam mipi dinga jong nom ding ahi. Hijeh chun mabana ikithokhom joh jing diu, koimacha lhadai thei umpouvin. Nang nalhadai le keihon kalhahsam ding, keiho kalhahsam val nang nalhahsam diu ahi. Hijeh chun kilungkhat le kithakhat pumin nampi na hatoh a itoh jing diu ahi ti chu ahin, igamsung ho jong hi akhul mama jing tan ve leu chun, hichu ho hi khul mama jing ahin, lampi hi ahin, hinlah tuhin akichep mat gu gam tan, hichu ho jouse hi vet le, hiche in kihal lou vangphat um tah in ana um e. Gam le nam a dingin kitah tah in pan la tau hite. Gam le nam a dingin thudih thutah chepi utin pan la tau hite. Gam tum idel uva, imu ding iti uva ahile, Pathen hatna songin malam noh in kalsong jing utin, thudih thutah chepi utin, sum le pai nehgu chahgu ho bol tapou hitin, mipi in nam sepai nam VV jabol hen lang, nam sepai nam VV in mipi jabol hen lang, CSO hon jong, CSO hen lang, arms langa lamkai ho hijongle, akoi koi hin khat le khat hung kijato teng uva, khat le khat hung kitosot tho thei teng uva ahile, inam sung u hi khantou machalna in ahin no ding ahi ti chu ahin, hijeh chun mabana gamgi ngah ho jouse lungset tah in lunglhadai pou hite. Lunglhadai na thei tampi aume, asei tampi aume, hijongle hichu ho chu kijosah pou hite. Tahchapa ihiu lou ham, ipi dinga hichu neo neo ho jeh a chu ilhahsam diu ham ti chu ahin, mabana lunglhadai louvin hapan in pang jo jing ute tia kahin sei ahi e. Kakipah e, tunia dingin hichan hin nanga kit tau hite.